Hello guys, nanglitum labangso video, masapso video pusitame lang-iktha athema Karbi Anglong kachethang klong lam arjan cheparjan abangphu non medical alongsi do, lasi komat ma mane Tado Beypi keso thektik medical alongsi do, lasi mane hirjume hangpidun nang lapen alangli kesung thektik tangka maha pen kechenglok pen kesung thektik non medical alongsi do, lasi masapso ilitum do-an pusitame kerapji aphan lasi kebor-iji aphansi choningrilo labangso video along ke pini. Nanglitum lang-iktha labangso video nang. Lasonsi achethe vang nangpo. Lasonsi achethe vang nangpo lalo. Achethe jongsi, achethe kechen jongsi sungpiklo pulote la oxygen mask en nangpo. Non abang ke la nangdeng lasi, nelitum Karbi Anglong live kelang arat atum do-an sitame nanglitum please pen ekdom nangchoningrilo nangtum ha. Nangtum la Lokhimon Arnam punon, Hemphu Jisu punon, Pila Singja Hemphu Mukrang punon, nangtum atum sitame alangliphan ning aklong pen thiri-et pen alangliphan ardom pika. Alangli ilitum apirthe pen kecho nangji atak kalilang, sitame alangli chesongpik amo, chesongpik amo alangli. Osomar atum aphan kematha ajoine. Os kongya ta bihek lang. Lapen ke lalo nanglitum ke akhi adat ta avepinlo. Lasi lang-iktha, ta ni pha lasi nelitum Karbi Anglong live pen ladak an non nanghumrilo, non ajo post ta nelitum arjulongsi. Lasi nangtum sitame kanghon nangjiso pen Arnam abang ke ardom pitha lapen anuttin sitame isi hini kedo pusitame nanglitum kanghon nangjiso pen nangpajirlo. Lasi labangso video masapso pusitame lang-iktha athema pi apotlo mane Karbi Anglong kachethang klong Tado Beypi keso thektik non medical alongsi do, lasi komatne jongsi keraplok abangphu do pulote labangso account number along nanglitum masap susa tangka pusitame send-ik tame lapen Arnam pen hirjume hangpon lonang kemeji aphan. Lapu-ansi neli ningjeponpo, lasi neta hirjume hangpidunpo, lasi pamesen nang pusi ningjepo. Lasi nanglitum ta labangso video share-iktha lapen lapuson keso pen kerapji aphan kadokave bor-idunsi kemeji pusi neli mathaponsi labangso video semarlo, lasi nanglitum rap-iktha lapen labangso video share-iktha, lasi pini avideo abang ke daksi kangtonlo, nangtum dome thakme deho. So kongya ta jo hospital loklo nangkehondun. Apai so den masi. Gela asopi akleng abang ke school dunbomlo labang ke. Punam kleng. Lasi.